TIPRA ama China ha TIPRA ama neng le chini buma bunislai bon nai thongwa bara nai thok TIPRA ama hayung ni thakja tong thongwa bara tong thok TIPRA ama jotani selai kha kaham ama neng bai chojana kri ama hapung haja kor hasuk basa jak tuina tuisa tui khreng yorjak tong thongwa bara thakjak wa thiwa mili wa tolok wandal hapung kengari tongma bu phanglai phang kudok kusungja busuk si nai thok ama musa mayung gongja goma mathai mothana suikuru masandoi hapung gereblai tongma pulang mukra lenggapura cibuk cindrai musilai mufuk bolong musangli tongma tosi ngai tayung bojoro kakya hunu hunu kita mukok cablai hasuk berenglai tongma tok guru tom sato pui tok fual jorano musagrinai akka silo top si tot kama maitan bangkhana rengma monai bengras tok sarangini nai thonga para ohani habung hatai tuima tuisa jotono tok machini tai thaisa haba bacha hase musangai hulomi khorang tuibu musangai arang hatal musangai tom sa khorang khaju musangai surang taku bukro haba bacha kai busuk si bekha surang kaisa tangkreng kaisa tangrung ya kothalai samung tangdi tangna rungano tui dului tangdi tangtati furung tui di mai sakang pakai pakla tangdi pakla pakai tang batai tangdi ya sirajang nanai bolong mukra hugo hapai chosa dorong pai thai chunu mongphol tarogai malang lia haduk du kolok sobai lubia rotoi malang lia tomung sinia toksa ba phaioi maitan PAIJAK kha bolong mukra hung nirungnani yago bato hung tui di sangosa khlapeti tong sinia toksa rungnani watop saganang sundi o takuro risa tok hano pakuri sodi ni tuku changli khadi kha kaisang dia waksa tangdi nuknar nanai amo kai khajani risa orang cha nang ta mutai nai sak thampumang ge kofur pali bo sori nai kha khaja phutima nukha kosam pali bo sori nai kha khaja nai thongma nukha kesak pali bo sori ui nai kha khaja chunama nuka iko tabo khai risa koromo khaja oboni phaikya kufur koromo kesak tanadi kufur koromo kesak thepari nai kha khaja abo kesak koromo kufur tanadi khaja kholomna nadi khaja putiba tam khainani ogo maikri hekai khaja sunai ba tamo khainani nokai ha kamai thakai kaja koromoy tam kainani toba thakla sakai gaba kai lampra o lampra lama bupra lama phunu goi di chingno buko lama ti thakai sobuino lama busu bolokno o takubro thaja khakai cha yagwakcha hindi yagwakcha rongni tengri chini lama le tengsa susungno hamna chana ni abo kaisano yak siya grata na hadi lama kepleng nahadi baksa lam phenai baksa kipil nai je himnai bole himunya tomnai hapung hatai ma ba sunai yasku yang thutai nai musama yong malai nai chibuk sindrai wajang nai tumya tusia ma ba sunai koluk kupung nai keba koluk nai keba kosong nai ya tongai kono lama muthang nai tai kaisa kai lobmu nai thongma para mokhai o kita solar bai ko siklani ko mani no panu matmo tong ni bisingo toksa rangeni nai thongma para o hani nong ni bisingbo nuyung ma chini ratbarita nong ni bisingo nuyung ma chini bote bo nai thokhani bini silai bo nang tai bo nai thok susana kharini ni makang batasa bandrong khaja mokon mo ni bukung siriru ya simuya songni tapreng chani khitung prang khaja prang ni hace pale bo chuk talang talang kuchuk pale bo ya kulu kulu juk soi tak jang nai ba bachai tongklai chelai chongsa te asuk tongklai japa bera te nai kulu tak jang nai ba wakro bising ni kuk thok te kuk thok romoi nai thebo nai thok sobi chawi bo kothok o rangchang ne matam ne asuk nai thok kawi tongwi bo nai thok jon jak tong bo nai thok muni tongklai tai bo nai thok hai mun tak jang nai thok
ในใจไทยจะใช้ขนาดว่าเนี่ยตองไทยกรีนตองไทยดีมาบ้าตองไทยเช็คกันนับบักเดนอกไทยกรีนนอกไทยดีมาบ้าลูกคงเช็คกันนับบักเดชาณกรีนบักก็ใช่ดีบ้าชาไทยเช็คกันนับบักเดโอ้ตาคุรมุยตาในเราบุมากับชานิบุษาระบุญบิชิมกอกเจ้าอะไรนั่นคือได้ขนาดกันหรอฮันนี่บอกว่าทุยเรียสาลียากระกลาขับหรอจู่ๆราจินีคู่ก็คนเอาลูกคงชิลิสิกอลบอกครูสุบัชอบไปนอกก็ราชาไม่เคยเช็คจ้าครูสุบับาสนาก็บัวการนี่มังคลีร้องไม่สุบัชอบไปกันไหนคนละบางปีนี้พอเรื่องพิชาจะร้องเนาะทุ่มไม่รู้ให้แกรู้ตัวกุยมันเนาะอะไรพอเรื่องกุยตรงจังเนาะจะไปขับไปกับมดทับมันเนาะคุณมันกัน